Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa. Nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũmanyĩthye maũvoo tondũ mekĩkie kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba o ũndũ ũmwe na nthĩ kana isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Twamba kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngwatanĩo ya Azimio Oka kwathana masemba mavyũ ma kĩũteti, nayo Kenya Kwanza yamba kĩsese Taita Taveta. Patrick Mũsimba kũtwaĩĩsya mboya syĩ mwanya ũndũ wa kwambĩĩsya ũteti wa kĩvĩla kya ũngavana Makueni. Julius Makau Malombe kwenda Akenya methĩwe na ũĩ mainyuva atongoi ũnyuvaninĩ tũendete. Nayo kĩkavũnĩ kya kula ya Mũkamba ve kyaũ? Twĩna livoti yĩ mwanya kũkonya ũtalo wa kula ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etũvuvĩa vilingi kwa nzĩa ya meko. Vatialĩte mĩthenya 45 ũnyuvani mũnene ũtwaĩĩw'e, ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance nĩyatangaasa masemba mavyũ ma kũmanthĩa mũteti woo wa kĩvĩla kya ũsumbĩ Raila Odinga ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte kwa ũtalo wa iinyiva kula milioni 15. Nthĩnĩ wa ũmbano wa kelĩ wa nzama nene ya Azimio, ũla watongoew'a nĩ Raila Odinga, nzama ĩĩ nĩyathingĩlĩĩla vata wa kũũngamya mũteti ũmwe nthĩnĩ wa ivĩla kĩvathũkany'o nĩ kana kũsinda ivĩla mbingĩ sya mbunge na ũngavana. O kavindanĩ kau, nayo ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ William Ruto nĩyatambũka isionĩ sya Wundanyi na Voi, kaunti ya Taita Taveta, kwĩkũnĩa maleve, o tondũ Benjamin Mwaka ũkũelesya. Savalĩ ya Azimio One Kenya kũmantha kula milioni 15 katĩkatĩ wa syonthe 22.1 ila syĩ registanĩ ya IEBC nĩyambĩĩa ũmũnthĩ. Ũmbanonĩ wa kelĩ mũnene wa nzama ya ũtongoi ya Azimio Council nĩwavĩtũkĩthya kana ve na kĩvalũa kya vata kũlika kĩla ndumo na kyanda kya malembeta onthe vaa Kenya kũmanthĩa Raila Odinga ũsumbĩ kwĩsĩla ũsindi wa iininĩ va kula milioni 15 nthĩnĩ wa ũnyuvani ũũ mũnene ũkĩte wa matukũ 9 ma mwainĩ wa 8. Expressed satisfaction with the party's strategy that is on course to ensure a victory for the Azimio la Umoja One Kenya presidential candidate with over 15 million votes. And from today, we are starting what is called 15 million strong. Ũmbanonĩ ũũ nĩwĩvikĩtwe nĩ mũnini wa Raila Mwandu Martha Karua, na ũla wolotetwe nĩ Azimio kũtw'ĩka minista mũnene, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, katĩ wa amemba angĩ ma nzama ĩĩ, ateo mwene kĩvĩla, President Uhuru Kenyatta ndanavika. E kũya Rwanda ũmbanonĩ wa nthĩ ya amemba ma Commonwealth. Agenda nene ĩla yaneenanĩw'a nĩ vata wa Azimio kũũngamya mũteti ũmwe ivĩlanĩ sya ũngavana na ũseneta, no kana kũvĩa nzeve ateti ma UDA. Mutia ivĩlanĩ iu wa Kitengela, Ũkamba, nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ũngavana wa Masakũ, katĩkatĩ wa Mwandu Wavinya Ndeti wa kyama kya Wiper na Nzioka Waita wa CCU. Ũsenetanĩ no oou katĩkatĩ wa Mũtũa Katũkũ wa PTP, Albanus Mũthama Ngengele wa ODM na Agnes Kavindu wa kyama kya Wiper. Ve o na nthithi mbingĩ ũsenetanĩ wa Makueni katĩkatĩ wa ngavana wa oyu Professor Kivutha Kibwana na mũyumbe wa Makueni Daniel Manzo. Kũya Kitui nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ũngavana, David Musila wa Jubilee etũtanya na Julius Makau Malombe wa kyama kya Wiper. Discussed and approved a strategy to synergize the strength brought by each party to the coalition by rationalizing and harmonizing candidates in all elective positions and mandated each constituent party to implement the strategy. Bottom, bottom. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, namo asindani moo ma Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mũteti woo wa kĩvĩla kya ũsumbĩ Doctor William Ruto me ikaundinĩ sya Taita Taveta na Kwale kũta sela sya bottom up. Ruto nĩwaendeea kũvaka ndaka ũsumbĩ wa President Uhuru Kenyatta na ũthũkũmi wa vakuvĩ na mũnyanyae Raila Odinga, aiweta ũtongoi woo wa handshake ũvinyĩĩie ene nthĩ mũno. Mnajua ya kwamba chairman wa Azimio ni Uhuru Muigai Kenyatta. Raila Odinga ni mtu wake wa mkono, ni mradi. Hata wakienda mkutano, chairman si ndio anakalia mkutano, anaongoza? Katika mkutano huo, Raila akitaka kuongea, anainua mkono, anasema, kumaanisha ya kwamba wanataka kuendeleza serikali ambayo ipo ya Uhuru Kenyatta kutumia njia ya nyuma. The cause of the economic crisis that Kenya is facing today ni ule mzee wa kuzimia ambaye tunataka atufanyie heshima safari hii. Wakati Uhuru Kenyatta anaenda retire, ashike ndugu yake mkono, mzee wa kuzimia, wakwende nyumbani pamoja. Si Raila amekuwa akiendesha serikali na Uhuru Kenyatta? Si walisema mimi sina maana? Saa hii si mambo imeharibika? Si njaa ndio hii? Si ajira imekosa? Watembee wasitembee? Wakwende wasikwende? Waende nyumbani wasiende nyumbani? Ruto na ateti angĩ ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza nĩmaweta ũtetinĩ ũũ ũendee nĩ masindano ma nũũ ũla wĩna sela sya kwaĩlya ũkwati wa nthĩ, ĩndĩ ti kũthing'ĩĩw'a ateti kĩthoinĩ kya ene nthĩ. Ukiona tunatembea na Mheshimiwa Ruto, hapa ndiyo tumehakikishiwa uchumi wetu utakuwa mzuri. Rais mwenyewe ametuambia ati mshauri wake mkuu kwa miaka 4 iliyopita ni Bwana Kitendawili. Na kama ushauri wa Kitendawili ndio imetufikisha hapa mahali unga ni shilingi 200 kwa kilo 2, huyo Kitendawili anafaa hata kupatiwa dakika 1 ya kuongoza mahali popote? Raila na Ruto mekwatw'a kwa ĩvinda ya mbee kũkomana syĩkalonĩ syũkony'a maũndũ ma ũnyuvani ũmbanonĩ na mwene kĩvĩla wa IEBC Wafula Chebukati Wakatatũ ũkĩte. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũndĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũteti wĩyũngamĩtye ate na kyama masembanĩ ma ũngavana wa kaũntĩ ya Makueni, Patrick Mweu Mũsimba, nĩwaweta nũkwĩthĩwa ayĩkĩĩthya kaũntĩ ya Makueni yĩna mawalany'o maĩlu ma ũkui, ũiiti na thĩna wa kĩw'ũ ũla wĩkũmbĩlĩte kaũntĩ ĩĩ kethĩwa akasakũwa ta ngavana wa Makueni. Aineena kyathĩnĩ kya mboya sya kwambĩĩsya rasmi kambeini syake kĩla kyatwaĩĩw'a sokonĩ wa Makĩndũ, kaũntĩ ya Makueni, Mũsimba nĩwaweta ta ũkwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsukuma maendeeo aa na kwaĩlya ũkwati wa mwene nthĩ. Kennedy Mũlinge nĩwavika kyathĩnĩ kĩĩ na atũmbanĩsya maũvoo aa. Kĩvolo kĩnene nĩkĩkwĩkwatw'a masembanĩ ma ũla ũkwoselela ũteleva wa kaũntĩ ya Makueni ĩtina wa myaka 10 ya ngavana wa oyu Profesa Kĩvũtha Kĩbwana. Ũũ ĩtina wa mũyumbe wa myaka 10 wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Patrick Mweu Mũsimba kwĩ mũthanĩ wa ũmũnthĩ kũtwaĩĩsya kyathĩ kĩ mwanya kya mboya kwambĩĩsya kampeini syake rasmi. Kyathĩnĩ kĩna kĩla kĩvikĩtwe nĩ amwe wa ateti kuma kyamanĩ kya Muungano, angĩ ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, na amwe wa ateti ala manathamie kuma kyamanĩ kya Wiper, katĩ wa ateti angĩ. Mũsimba, na ũla wĩthĩĩtwe e mũteti wĩyũngamĩtye ate na kyama, athela kaũntĩnĩ ya Makueni ethĩwa akasakũwa ta ngavana. If anything utakumbuka, just jua vitu mbili tunamaliza in hii Ukamba yetu. Ya kwanza ni njaa. Believe me, Mwolio is over. Si tunasema kwa ajili tuko kwa kanisa? Semeni, "Mwolio is over. Mwolio is over." Sisi ndo tutapatiana, hawatatupa. Ayo Yesu. Vala yambĩĩsya kampeini syake vatielye mĩthenya o 45 nĩ kana ũsakũani kũtwaĩwa. Mũsimba waweta ta ũkaĩkĩĩthya ene nthĩ ma kaũntĩ ĩĩ mena kĩw'ũ kya kwĩana ethĩwa akasakũwa ta ngavana. Maji itakuwa kwa wingi kila mahali. If Kibwezi West is anything to go by, believe it, Makueni, water everywhere. Hiyo Genesis 1:28 imesema tutumie and have dominion over the earth. And believe me, we will have dominion over this earth. Mũthimano wa vinya wa kĩũteti katĩ wa mbalasi ilĩ nene masembanĩ ma kwoseleela ũtiwa kuma vala ve Mũsimba, James Kĩmanthi Mbalũka wa UDA na Mwengi Mũtuse wa Maendeleo Chap Chap ũyĩyumĩlya. Mbalũka ainengana watho wa kũkitana na ũlũsani ethĩwa akoosa ũteleva wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua. Mũtuse nake aiweta ta ũkethĩwa aithũkũma kwa vakuvĩ na Mũsimba ethĩwa makoosa ũtongoi. As you walk to Makueni County, You are leaving Kibwezi West in safe hands. This constituency will be in safe hands. Ũndũ watia constituency ĩte na makoani, ndũkew'a yĩ makoani. Ũndũ watia constituency andũ mate kũĩa, athũkũmi mate kũĩa, ndũkethĩa constituency ĩno athũkũmi matĩĩa. Alo. Ũmũnthĩ ũũ nĩendaa ũtangaasa vaa twĩ vaa, nyie Mwengi wa Mũtuse na andũ makwa, na andũ ala ma Kibwezi West, na andũ ala ma Makueni, mũmbĩthukĩĩsya, kula syenyu mwĩkũnĩa Doctor Patrick Mulwa Musimba. Najua kuna mambo makubwa makubwa ambayo ulikuwa unataka kufanya ambayo haukuyafanya. Nataka tushikane mkono. Mwenyewe ulikuwa umesema kwamba katika muhula huu kutakuwa na university Kasarani. Tushikane mkono ukiwa gavana, ukiwa mjumbe, tuweke university Kasarani. Kyathĩ kĩĩ kya mboya kyeethĩwa yĩ ĩtambya ya mbee ya campaign sya Patrick Mulwa Musimba masembanĩ ma ũngavana wa kaunti ya Makueni, vala nthĩnĩ wa mĩthenya 45 yũkĩte, ene nthĩ ma kaunti ĩĩ mekwĩthĩwa makĩsakũa katĩ wake seneta wa oyu wa kaunti ĩĩ na ũla ũngamĩte na kyama kya Wiper, Mutula Kilonzo Junior, Emmanuel Mutisya na ũla ũngamĩte na kyama kya UDA, na ĩndĩ David Masika na ũla ũngamĩte na kyama kya ODM. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Makindu, Makueni. Ũla waĩ ngavana wa mbee wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwakũlya ene nthĩ kũthũima atongoi ala monanĩtye wendi wa kũkitĩa myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi mbee wa kũmanyuva matukũ 9 mweinĩ wa 8 nĩ kana manyuve mũtongoi wĩna meko ma maendeeo. Malombe aaneena ũũ ndambũkanĩ syake sya kwĩkũnĩa maleve wodinĩ ya Athi, Kitui kya Ĩtheo, vala wathana kana kethĩwa akanyuvwa, akathũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kwa umĩlu na kũkĩlya ũkwati wa kaunti ĩsu. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Malombe eneena na ene nthĩ Kitui kya Ĩtheo ndambũkanĩ syake sya kwĩkũnĩa maleve nĩwamenda ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmanyuva atongoi matonya kũtwaĩsya maendeeo isionĩ na kũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ kwa nzĩa sya umĩlu. Yĩla vaa Kenya tũkwĩthĩwa tũikũna kula, tũmanthe atongoi ala mekala ivĩlanĩ matongosye maete maendeeo. Nyie ngethĩaa ngĩmũkũlya andũ ma Kitui nĩ ĩlevenĩ mũkũnĩe kula yĩngĩ. Mũkakũnĩa kula. Malombe nĩwaweta ethĩwa ene nthĩ ma Kitui makamũnyuva matukũ 9 mwei wa 8, akamathũkũma mbee wa ũndũ wamathũkũmĩte ĩla waĩ ngavana wa mbee wa kaunti ĩĩ kuma mwakanĩ wa 2013 mũvaka mwaka wa 2017, vala aweta kĩsomo na kũkĩlya ũkwati wa ene nthĩ ma Kitui kwa kũmamanthĩa mawĩa nĩkyo kĩndũ kya mbee ũkwĩthĩa aisyany'a nakyo alika ũtongoinĩ nĩ kenda kũtumany'a ũkwati wa kaunti ya Kitui. Andũ ma bodaboda ngamũtũini na mũikwata license. Ti kũtũini o mũkũnatũini oyu mwĩtĩtye 1000 na vai license inaoneka. Ĩla twaĩva twatũinie bodaboda 20, 20 kwa kĩla ward, wakunda 20 na 40 nũndũ twĩ ward 40. Mayuthi maitũ nĩsĩ mengĩ mamina standard 8, mamina form 4, mena mathĩna ma mawĩa. Kĩndũ kya mbee namina kũlika ũũ, ĩla mũvango twaĩ naw'o weetawa Kazi kwa Vijana. Namina kũlika ũũ, tũkambĩĩa mũradi ũsu mara moja. Ene nthĩ namo ala mevikĩte ĩkomanonĩ ĩĩ nĩmaelesya amwe ma mathĩna ala methĩĩtwe maimanyamaasya mayenda mathĩnĩkwe kwa mĩtũkĩ ethĩwa Malombe akasindwa nyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte. Ĩla Malombe ũkũsyoka, wĩa ũla ũkwĩthĩwa kũũ ũkethĩwa wĩa mwingĩ mũno. Mwĩthĩe mwĩyũmbanĩtye nenda mũthi makosi katika polytechnic, ala mateũthi university, tũmũnenge kĩndũ kĩtawa ujuzi. Watw'ĩka makanika, ngakũmanthĩa tools. Watw'ĩka electrician, tũkakũmanthĩa tools sya kwĩthĩa wĩ electrician, kwĩthĩa sitima, nĩ kana wambĩĩe wĩa, wĩse kwĩthĩa mbesa nĩsyambĩĩa kũlika mũvuko. Nĩsĩ Malombe ĩno ngumĩte, nĩnae kũndũ kwĩ maloka, nĩneekwa maĩki Malombe, nũndũ nyie nĩnaumie sivitalĩ yaku ngatĩe. Na nĩneew'a no Malombe, na tiw'o no siliki. Malombe wavika kĩvĩlanĩ, andũ asu me vaasa mesa kũna manenge ndawa na ndakĩtalĩ, nĩ kana ũkethĩa nĩtakwata ũsindi na andũ metu nĩmathũmũĩka. Malombe ethĩwa esindana na David Musila wa kyama kya Jubilee, o ũndũ ũmwe na Jonathan Mwangangi Mweke wa kyama kya UDA, matukũ 9 mwei wa 8, ĩtina wa ngavana wa oyu Charity Ngilu kwĩvetanga kuma masembanĩ aa. Nĩkwenda mũndũ wa kũka kũyũmayũma vaa na kwambĩĩa ĩngĩ one. Twĩna mũndũ Mũndũ akũka na kũminũkĩlya ilĩvu syake. Na tũikwenda kũkengwa mbesa syaũka yai. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũla waĩ spika wa mbee wa mbunge ya kaunti ya Masaku, Wokili Bernard Mung'ata, nĩwenda mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, avikie na kũnenga ene nthĩ ũthasyo wa kwĩsakũĩa mũtongoi vate kũingĩĩw'a syama. Ndaelesya kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya kaunti ya Masaku kũkwata ũtongoi mweũ. Wokili Mung'ata aneena kavindanĩ kala wakomana na ene nthĩ mbee wa 200 kuma makutano ma Kyũmbi kauntinĩ ya Masaku kwĩkũnĩa maleve. Daniel Mwongela na livoti ĩĩ. Mũteti wa kĩvĩla kya ũseneta vaa kauntinĩ ya Masaku, Wokili Bernard Mung'ata, ndaneena na Mũtongoi TV nĩwaelesya kana mwene nthĩ nĩwaĩlĩte ũnewa ũthasyo wa ũsakũa mũtongoi ũla vekwenda mate kũingĩĩw'a syama. Ũneeni ũũ ndawelekelya kwa mũtongoi wa kyama kya Wiper, ũla kavindanĩ kavĩtu ũnakũlilye ene nthĩ masakũe atongoi ala me ungu wa kyama kya Wiper me oka. Kĩte o nĩkĩ tĩĩwa tĩkũne suti? Mwananchi yu nĩwaamũkie asya kana atongoi ala meũkũnĩwa kula na ala matoetye ivĩla ila meũtũmwa. Mwananchi ĩĩ ndetũmĩa kula syake naĩ. Tĩikũna kula nĩ kana tĩtanĩthye syama. Tĩkũnĩa atongoi. Tĩĩa mũnene waitũ, tĩĩa mũnene waitũ wĩ ũtũĩka mũnene wa kĩsiasa wĩtawa Kalonzo. Kana yĩĩ tĩkũnĩa mũndũ ũla ũtonya. Nĩw'o. Tĩkũnĩa andũ ala we mwene ũkwenda. Na ethe o vala ũĩ eteele kĩu. Andũ ĩmanoiwe nĩ kwonw'a atongoi me atonye. Nĩw'o. Atongoi avinyu. Atongoi matatonya syĩndũ, na ĩndĩ kũu kwitũ Ũkamba tĩendeea na ũtũa naĩ. Wokili Mung'ata nĩwaelesya kana nĩ haki ya kĩla mwene nthĩ kũnewa ũthasyo wa ũsakũa mũtongoi ũla mekwenda vate kũlikĩlwa na kũingĩĩwa kũsakũana mĩsinginĩ ya syama. Enda mwene nthĩ alekw'e vyũ enyuvĩe atongoi make ala ũkwenda. Tũyenda ĩw'a Azimio ĩkwasya kana nĩ ngalĩ kana ngalĩ. Mwene nthĩ enyuvĩe. Na ĩsu nĩyo yĩtawa demokrasia. Demokrasia ĩla yĩ katika katiba. Na ĩndĩ kula kana election ĩtaatĩĩe katiba, yĩtha ĩikyenga mwananchi. Nĩw'o. Na mwananchi yĩĩ ndekyengwa, nĩwĩsĩ ũndũ ũkũtũmĩa kula syake. Ndaneenea ĩũlũ wa ngusanĩsyo ila siendee na ũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, nĩ kana Mung'ata nĩwaelesya kana atongoi ala maumie nthĩnĩ wa kyama kĩĩ na kũlika Kenya Kwanza mayaauma na kyama, ĩndĩ maumie mo ta andũ. Ndaelesya kana we aendee na ũkwata mbau ũtongoi wa Azimio la Umoja. Katika chama kitu cha Maendeleo Chap Chap, kisheria ti katika Azimio, Azimio Oka Coalition. Na ithyonthe twĩ kyove kĩmwe, tũendee na mbee. Nyie nĩ mũsomi mũnene wa sheria, na nĩnĩsĩ kana kisheria Maendeleo Chap Chap yĩ katika Azimio. Na vaketha ve mũndũ waumie, ene etha aumie ta mũndũ. Na nĩtwĩsĩ kana kisheria tũtonya kuma kyama ũkajoin kĩngĩ ũtambĩte ũresign kĩla vala waĩ mbeanĩ. Aneena kavindanĩ kala wakomana na atandĩthya ũndũ ũmwe na ene nthĩ kuma Ũkamba wa Kyumbi, Mavoko, kauntinĩ ya Masaku. Na tũyenda ũtũmĩwa naĩ. Tĩenda ya Kalonzo atĩĩ, aeke ũtwonya atongoi. Na tũyũkũnĩa syama, tĩsakũa mũtongoi ũla ũkũtwonya mbee. Kĩvĩla kĩĩ ti kya ng'ũndũ, nĩ kya andũ ma kaunti ya Masaku. Na tĩenda ũtongoi wa andũ mekũelewa. Na vulania yu tĩkĩaa malolwe, tĩkũnaa suti. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kyumbi, kauntinĩ ya Masaku. Vatiele mwei ũmwe na nusu ene nthĩ ma Kenya mathi ĩlevenĩ kũsakũa ndongoi ila mekwenda imatongoesye kwa ĩlungu ya myaka 5 yũkĩte. Ateti ala mekwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩmaendee kũmelelya mata kĩkavũ kya kula ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mũandĩki witũ Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya livoti yĩ mwanya ĩũlũ wa ũtalo wa akũni ma kula kuma ilionĩ mbunge 44 sya ĩlembeta ya Ũkamba. Vatalĩte mĩthenya 45 nyuvanĩ mũnene ũtũiwe vaa nthĩ ya Kenya, na ene nthĩ makwata ĩvuso ya kũsakũa atongoi eũ na ala kwa oyu maendee na kwĩkũnĩa maleve no kana kũnyuvwa matukũ 9 mwei wa 8. Kwĩanana na ĩkanzeti rasmi ya silikalĩ, ũũ nĩ akũni ma kura meyandĩkĩthĩtye kuma kauntinĩ sya Ũkamba, ivo Kitui, Makueni na ĩla ya Masakũ. Kaunti ya Kitui na ĩla ĩna ilio mbunge nyanya, kya mbee e Kitui kya Katĩ, kyandĩkĩthĩtye akũni ma kura 77,764 kuma wodinĩ itano sya Kitui kya Katĩ. Kitui ũmĩlonĩ wa sua ĩkaandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 65,377 kuma wodinĩ thanthatũ sya kĩlio mbunge kya Kitui ya ũmĩlonĩ wa sua. Nakyo Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kĩkaandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 59,047 kuma wodinĩ inya sya kĩlio mbunge kya Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua. Kitui Rural kĩkaandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 55,000 kuma wodinĩ inya sya kĩlio mbunge kĩu. Kitui kya ĩtheo kĩkaandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 75,372 kuma wodinĩ thanthatũ sya kĩlio mbunge kya Kitui kya ĩtheo. Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua nayo ĩkaandĩkĩthya akũni ma kula 57,138 kuma wodinĩ inya sya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua. Mwingĩ ya katĩ ĩkaandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 74,231 kuma wodinĩ thanthatũ sya kĩlio mbunge kĩu. Mwingĩ ya ĩũlũ ĩkaandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 68,829 kuma wodinĩ itano sya Mwingĩ ya ĩũlũ. Kaunti ya Kitui yandĩkĩthĩtye ũtalo wa akũni ma kula 532,758. Kaunti ya Masakũ na ĩla ĩna ilio mbunge nyanya, ĩvo ya Masinga ĩna ũtalo wa akũni ma kula 68,849 kuma wodinĩ itano sya kĩlio mbunge kĩu. Kĩlio mbunge kya Yatta nakyo kĩkaandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 82,397 kuma wodinĩ itano sya kĩlio mbunge kĩu. Matũngũlũ ĩkaandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 75,841 kuma wodinĩ itano sya kĩlio mbunge kĩu. Kangundo ĩkaandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 60,796 kuma wodinĩ inya sya kĩlio mbunge kĩu. Kathiani ĩkaandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 60,224 kuma wodinĩ inya sya kĩlio mbunge kya Kathiani. Mavoko ĩkaandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 132,163 kuma wodinĩ inya sya Mavoko. Masakũ Town yandĩkĩthĩtye ũtalo wa akũni ma kula 117,367 kuma wodinĩ mũonza sya kĩlio mbunge kĩu. Mwala nayo ĩkaandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 89,898 kuma wodinĩ thanthatũ sya kĩlio mbunge kya Mwala. Ũtalo wa akũni ma kula kauntinĩ ya Masakũ nĩ 687,535. Nayo kaunti ya Makueni ĩla ĩna ilio mbunge thanthatũ, ũũ nĩw'o ũtalo wa ala meyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura ũilyĩ. Mbooni yandĩkĩthĩtye ũtalo wa akũni ma kula 96,029 kuma wodinĩ thanthatũ sya kĩlio mbunge kya Mbooni. Kaiti ĩkaandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 65,188 kuma wodinĩ inya. Kĩlome ĩkaandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 59,178 kuma wodinĩ itatũ sya kĩlio mbunge kĩu. Makueni ĩkaandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 102,712 kuma wodinĩ mũonza sya kĩlio mbunge kya Makueni. Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua nayo ĩkaandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 91,554 kuma wodinĩ thanthatũ sya kĩlio mbunge kĩu. Kibwezi ũmĩlonĩ wa sua nayo ĩkaandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 64,740 kuma wodinĩ inya sya kĩlio mbunge kĩu. Ũtalo wa akũni ma kula kauntinĩ ya Makueni nĩ 479,401. Ũtalo wa ala mayandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura kauntinĩ sya Ũkamba nĩ 1,699,694. Kaunti ya Masakũ ĩtongoetye kwa ũtalo mũnene wa akũni ma kula. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nũvea ĩndĩ nũndũ wa maũvoo asu na nũseo, ethĩwa nĩwĩyandĩkĩthĩtye ta mũkũni wa kura kũĩkĩĩthya kana ĩsyĩtwa yaku yĩ nthĩnĩ wa register, na ũyumĩla matukũ 9 mweinĩ wa 8, nĩ kana wĩthĩe nĩwesa kwĩa mũtongoi ũla ũkwenda. Twamba ũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ateti maendee na kumbĩka ndumbĩa sya siasa na me vakuvĩ kũumbũa. Kĩla mũndũ enũke na ĩ kyake, ũ mwaki wa kwĩkũnĩa maleve. I would be the most stupid fellow on the earth to go and support a third time a presidential candidate. Barabara yetu itakutana tena. Sema Raila Odinga tosha mara ya tatu. Masinganĩtye na makavuva vate ngũĩ, kĩla ũmwe akililye kũimba ngũmbũ. Kũuma ngala ngalĩko syonthe, mawatho ala matũmĩawa kwĩtya kula mwambĩĩonĩ wa nthĩ ĩno nomo mathanawa o na ũmũnthĩ. Tumetoka ofisi na sasa tunaingia kiwanja ya siasa. Kwa nyuma ya Uhuru Kenyatta mshindane na mimi. Tunataka vijana wanafanya kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Tusaidiane. Hii kitendawili tuweke yeye kwa wheelbarrow express mpaka Bondo, aende apumzike. Nĩtĩsĩ kana meteele hongo, maendie metya bilioni 3. Ni lini Kalonzo aliitisha pesa? Eteela kĩla kyumĩtw'e kĩtwaĩwe andũ ayosela vu. Hiyo ni ajabu sana. Shame on him. Mutua na Charity Ngilu, umyai syaa syenyu vala ve Kalonzo. We want Doctor Stephen Kalonzo respect. Ukweli ni Raila nũnaĩlĩte ũsaini. Avatĩtwe Kaluki nĩ kana Kalonzo ndakaone anything. Si huyo mtu amehangaisha Kalonzo? We nĩwĩsaa kwĩthĩwa na mwanya wa ũsũanĩa ũteti kwa ũliku na kũsisya ũunĩka ata na ũteti we ta mũndũ o vamwe na mbaĩ yonthe ya Mũkamba? Maendeeo ma kĩsio matongoeaw'a mũno nĩ siasa sya kĩsio, ndũanĩ, wodinĩ, ilio mbunge, kaunti, na nthĩ yonthe. Azimio ni vuguvugu, OKA ni vuguvugu, na vuguvugu mbili zinaweza patikana kisheria kutengeneza vuguvugu kubwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ve na ũkũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyu, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masaku, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ngwatanĩo sya kũtetea aki sya ene nthĩ kĩsionĩ kya Kĩsũanĩ niendee kumya mawoni kĩvathũkany'o ĩtina wa silikalĩ nene kwĩkĩa mwĩw'ano na kambuni kĩvathũkany'o sya kĩene nĩ kana ithũkũme wĩa wa isukĩo sya meli vaa nthĩ ya Kenya. Ngwatanĩo ya mĩtũkĩ kumya woni wayo nĩ ĩla ya atandĩthya ma Kĩsũanĩ ala maleana na mwĩw'ano ũsu katĩ wa silikalĩ na kambuni wa kĩalavu wa DP World, vala mwene kĩvĩla wayo Salim Karama waweta kana yu ateti metũmĩa ĩvuso yĩĩ kũkenga ene nthĩ ma Kĩsũanĩ. Angelina Musee nũkũelesya. Kũthamĩĩswa kwa poti ya Mombasa o vamwe na ĩtambya ya silikalĩ ya kũnengane ũũngamĩi wayo kwĩ makambuni ma kĩmbene nĩkũendee na kũete mawoni kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Mombasa. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ o vamwe na makundi mate ma kĩsilikalĩ nĩmaumanĩe ĩtambya yĩu maiweta kana nĩtumĩte andũ aingĩ mevo amũika na ala mekonasya na sekita ya ũkui kwĩthĩwa makosete mawĩa. Dhuluma ama ule unyang'anyi wa maliasili ya pwani bado unaendelea, kama vile mnavyosikia ya kwamba port imebinafsishwa. Ĩngĩ, ateti vaa Mombasa nĩmatũlwa mũtĩ kwa kwĩthĩwa maendee na kwĩkũnĩa maleve na kũmũkenga mwene nthĩ kana malika ũtongoinĩ makavikĩe kũtũngĩĩa port na mwene nthĩ wa kawaida nĩwe ũendee na kũũmĩa. Na masuala mengi kama haya ambayo yanatumiwa saa hii, sisi twasema ya kwamba wanasiasa wasichukulie na kucheza na vichwa vya wananchi wa Kenya kwa wakati kama huu wa siasa. Slogan kubwa kwa sasa Kenya mzima wanatumia, ama wakija Mombasa wanatutumia swala la port, na bado ukiritimba na ulazimishaji bado unaendelea. Ĩngĩ nĩmateta kana ĩtambya yĩu nĩ ũvathũkanu na mĩao na katiba ka nthĩ ya Kenya, na kana ene ianda mayavikie kwĩtwa kĩkalonĩ ĩtambya yĩu yĩtambĩte kwoswa. The government did not consult the general public whether the project was viable for them. So we are blaming the government for having entered into a contract or doing a project without consultation. The law requires that whatever you want to do, at what level, whether county level, what level, county level, at whichever level, you must consult the people. Kavindanĩ kau, makundi aa nĩmaweta kana nĩmakũvikĩe kũthakya ĩkoani kotinĩ kũleana na ĩtambya yĩu ya silikalĩ nĩ kana ene nthĩ mavikĩe kũtetheka na lasilimali syoo. Kwa sasa wameanza kubinafsisha na kulazimisha makasha ya transit yaende kwa makampuni ya watu binafsi, ambapo sasa imefikia kiwango cha kwamba mpaka wenzetu business community kutoka Southern Sudan, kutoka sehemu zingine tulikuwa nao juzi, na wamethibitisha kwamba tutakuwa pamoja. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ũtalo wa ene nthĩ ala mena ũwau wa sukalĩ na kwambatwa nĩ nthakame nũendee na kwambata mũno katĩkatĩ wa ene nthĩ kuma Ũkamba wa Mwala, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Maũvoo aa nĩ kuma kwa ovisa mũnene wa ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya Cancer Care Kenya, Doctor Joan Mulandi, ũla waneena kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya ũiiti ũte na ndĩvi nza wa sivitalĩ mũnene wa Masii Level 4 Ũkamba wa Mwala, vala ũtalo mũnene wa ene nthĩ weeyumĩlya kũkwata ũiiti na ithimo. Daniel Mwongela na maũvoo aa mbeange. Doctor Joan Mulandi aneena na vilingi wa maũvoo ĩvindanĩ yĩla watwaĩĩsye ĩseso ya ũthima ene nthĩ ũwau ũũ wa kanza, ũndũ ũmwe na mowau angĩ. Nĩwaelesya kana mowau ma sukalĩ ũndũ ũmwe na wambatu wa nthakame o namo no maendee na kwĩkathĩĩa. Ndakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlasya kwa wingĩ kũthimwa mowau aa kwĩ tene matanamba ũmasitĩa. Apart from cancer, tumepata positive cases kidogo, lakini pia tumestaajabu sana manake high blood pressure ziko nyingi kwa wamama na waume hapa. Pia blood sugar ziko juu sana, lakini hatuelewi kwa nini, lakini hizo tume notice that ziko. Ĩngĩ ndakũlya silikalĩ sya kaũntĩ o ũndũ ũmwe na ila ya katĩ kũkwatĩanĩa na ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana aingĩ moo nĩmathimwa, kwa kĩla waelesya kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũendee na ũvinyĩĩwa nĩ mowau aa mũsyĩnĩ mateũmanya. Na hospitali chache kama Cancer Care Kenya na nyinginezo tu, wachache ndo wameamua kufanya hivi, lakini serikali ikijitokeza kwa wima na aggressively, watu wengi wanaweza pata usaidizi huo, watu wengi wanaweza jua early mapema, manake cancer ni mzigo mkubwa, cancer ni expensive kutibu, na unapata wengi pia ile mental frustration inawasumbua wakijua too late. So ni muhimu sana. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ Douglas Musyoka, mũteti wa kĩvĩla kya MCA Masii, na ũla eũngamĩe walany'o, na ũla waelesya kana ethĩwa akoseleela ũtongoi wa ward ĩno ya Masii, akaĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmaendeea na ũkwata ũiiti ũũ wa mana na kwaĩlya maũndũ ma ũiiti. Ĩla ngũkwata mwanya wa kũthũkũma ta MCA, kũnengwa ũthũkũmi wa MCA wa Masii Vyũlya ward, andũ aa ngavikĩĩa kũmaorganize iliniki sya mũthemba ũũ at least kelĩ kĩla mwaka, na iliniki ndiumya vaa sokonĩ nĩtheesye kũũya ndũanĩ, wĩthĩe andũ maitũ mavikĩa kũsiw'a na kũmanya ketha mũndũ nĩ mũwau kũmanyĩkana tene. Ndiwĩasya ũu nĩasya nĩkĩ? Mowau ala ũmũnthĩ ũũ tũkũiitaa nĩ ila syĩtawa na asũngũ non-communicable diseases, kana ũwau ũla wĩsaa kũka kũthrust once ĩvindanĩ yĩla wĩ stage ya mwiso, na ndwĩthĩe wakũna families sitũ mũno, na andũ maitũ maendeea na kũũmĩa. Kwoou ndienda ũkũlya kĩla kĩngĩ, silikalĩ witũ wa county government ya Masakũ, nũndũ ĩtĩsĩ ũiiti nĩ devolved, at least maensure nthĩnĩ wa kĩla sub county hospital nĩtetha na free cancer screening, nũndũ ũwau wa cancer nũtwie mĩsyĩ mingĩ mũno vyũ ngya. Na ũmĩtwie ngya ata? Mũndũ ũka akawaa na awaa ndakamanya kana nũawaie, na ekala ndatĩka ĩla ya mwiso ĩla cancer ĩkesa kumaalũka nza, yũkaumaalũka mũndũ ũsu saa ila yĩ stage 4. Na andũ maita mĩũnda yoo, andũ maita malĩ yoo mbingĩ vyũ, maendee na kũng'ang'ana kũiitĩthya mũndũ woo, na maendee na kũmũiitĩthya ndwĩsa ĩthĩa no mana. Na nĩvo taisye nĩtũkwatĩanĩa na atongoi onthe na andũ onthe ala mekwenda tĩtheesye ũiiti ũũ ndũanĩ syoo. Kwoou ũmũnthĩ twĩ vaa kwa Mheshimiwa Douglas Musyoka nĩ kwondũ wa kũsisya ũima wa mwĩĩ wa andũ ma Masii. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Masii, Ũkamba wa Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Kĩla mwene nthĩ nũendee na kũkaya ĩtina wa thooa wa mbemba na mũtu kwambata. Aingĩ maiweta kana kĩĩ kyumanĩte na thooa wĩ ĩũlũ wa mauta na mũnyao ũla ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ mbingĩ sya nthĩ ya Kenya. Mũandĩki witũ Caleb Kyalo nĩwatambũka sokonĩ wa Wote, kaunti ya Makueni, na atũmbanĩsya livoti ĩĩ ya Vilingi Ndũnyũ. Thooa wa malĩu ti vaa Makueni voka, ĩndĩ Kenya yonthe ũendee na kũng'aĩa kĩla mũthenya. Mwene nthĩ nake no ũendee na kũkaya ũmũ wa maisha, kwambata kwa mauta ma petroli, na kwaa kwa mbua mũsimu ũla ũnavĩtĩte wa mbua, ne syĩndũ ila itumĩte mathooa aa mayĩtha na ũvĩndũku mũnene. Atandĩthya aingĩ ma soko ya Wote namo nĩ ala maumasya syĩndũ kũasa na kũka kũthoosya vaa, na ũmũnthĩ ũũ nthĩnĩ wa Vilingi soko kũilye ta ũũ. Mbemba nĩtw'ĩkie thaavu, na vala kĩlo kĩmwe yu kĩũtewa silingi 70 kũmwe, na kũngĩ kĩitewa katĩ wa silingi 70 na silingi 75. Kwondũ wa ũu, ĩkunia ya kĩlo 100 yĩ katĩ wa silingi 6,500 na silingi 7,000, vei wa ĩũlũ vyũ kũkũsĩwa wa mbemba nthĩnĩ wa istoria ya Kenya. Mboso nĩ kwĩanana na mũvae Kathika Keũlũ kawaida, Ĩkunia ya kĩlo 100 nĩ silingi 13,000, nyaa yaatĩĩe nyaaĩ na kũta kwa vei wa kawaida wa katĩ wa silingi 9,000 na silingi 10,000 kwĩ ĩkunia ya kĩlo 100. Mavinda maingĩ thano ĩnyanya yĩthaa ĩte mũo na yĩ valĩku, ĩndĩ ti oyu, kĩlo kya ĩnyanya nĩ silingi 100, kĩtũngũũ kĩlo nĩ 80, vaa kwa ĩkovisi vaendetwe na saizi, mũnene ne 70 na mũnini ne 30, kĩlo kya kalati nakyo ne silingi 100, na ĩndĩ ĩlu ndoo nima ĩla nene nĩ silingi 1,500, nayo ndoo nini nĩ silingi 800. Vilingi Ndũnyũ, Mũtongoi TV kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Na ĩndĩ kumana na maũvoo asu ma Vilingi Ndũnyũ, nĩw'o kana ngalama ya mĩkalĩle nĩyĩendee na kwambata. Na ĩndĩ nĩ kĩĩo kya ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana silikalĩ ĩĩkĩĩthye nĩyavikĩa na ũsianĩa na ngalama ĩĩ yambatĩte mũno. Na ĩndĩ vau ĩvo twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo ũla wavuvĩwa ninyie Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atũvuvĩa kwa nzĩa ya meko. Tũikwendea kwĩthĩwa na kĩĩo kya kwaĩla o ũndũ ũmwe na weekend ya kwaĩla. Tiwa nesa.